Toucher la lumière. Dans la forêt de mes jours, aucune place, sauf pour le vent. Pour toucher la lumière, tu dois t'appuyer sur ton ombre. Je sens parfois que le vent est un enfant qui crie, porté sur mes épaules. Comment décrire à l'arbre le goût de son fruit? À l'arc, le travail de la corde? Telle une main, la lumière se déplace sur le corps des ténèbres. C'est l'épaule de l'espace qui s'effondre là-bas, sous les nuages noirs. L'espace dans l'œil de la guillotine est, lui aussi, tête à couper. Tu ne peux être lanterne si tu ne portes la nuit sur tes épaules. Je conclurai un pacte avec les nuages pour libérer la pluie. Un autre avec le vent pour qu'il nous libère, les nuages et moi. La parole est demeure dans l'exil, chemin dans la patrie. Qu'il est étrange ce pacte entre les vagues et le rivage. Le rivage écrit le sable, les vagues effacent l'écriture. Mémoire. Ton autre demeure où tu ne peux pénétrer qu'avec un corps devenu souvenir. Miroir pour une question. J'ai questionné et on m'a dit « La branche couverte de feu est oiseau ». On m'a dit que mon visage était la houle et le visage du monde, miroir, peine du matin, phare. Je suis venue, encre était le monde sur ma route, phrase tout frémissement. J'ignorais qu'entre nous un pont était jeté, foulé de flammes et de prophéties. Un pont de fraternité. Et j'ignorais que mon visage était vaisseau, naviguant dans une étincelle. Hier, j'ai fermé la porte de ma chambre. Avec la prime étoile, j'ai tiré l'unique rideau et j'ai dormi avec ses lettres. Et voilà l'oreiller mouillé et les mots pleins. Je suis magicien. Son nom est encens et encensoir. Je suis magicien. Elle est étincelle et temple aux primes braises. Je m'étends dans l'épaisseur de la fumée. Je dessine des signes. Je jette un charme à sa blessure, l'efface avec ma peau. Ô toi blessure, ô enfer éclairant, ô toi blessure, ô mort ma familière. Dans la blessure, il y a des tours avec des anges. Une rivière ferme ses portes. Des herbes marchent. Un homme se dénude. Il effeuille la myrte sèche et il rend grâce. L'eau tombe goutte à goutte sur sa tête. Il se prosterne et disparaît. Je rêve. Je lave la terre jusqu'au miroir. Je la frappe d'une muraille de nuages, d'une haie de feu. Et je bâtis une coupole de larmes. Je les façonne. Que m'as-tu préparé ? Comme ultime cadeau, ma chemise, celle qui le jour des noces nous entourait, et je descendrai avec toi dans la tombe pour te rendre facile la mort de l'amour. Je te mélange avec mon eau
et te donne à boire à la mort. Je te donne mon bien, la tombe et la gratuité de la mort. Une fois je l'ai vu sur la terre, un flacon, mer qui se penche, pleine de conques et de créatures réincarnées, oiseaux et ailes. Et lors j'ai dit que la transparence de femme soit la transparence du ciel, que le monde devienne une pierre de sexe, et je la verrai, mer qui se penche. J'aimerai son écume et creuserai pour elle un coin près de mon œil. Je jurerai aux vagues qu'elles sont mes voisines, promenant selon leur sel mes angoisses. Elles, veillant avec moi ou s'endormant, lisent en moi leur propre écho. Il dit : tu es ange et tu ne vois que sous la peau. C'est entre toi et l'ange l'unique ressemblance. Ne veux-tu découvrir le continent des profondeurs ? Donc, abandonne à quelque autre que toi le continent des cimes. La terre ouvre sa demeure. La terre accorde ses pas aux miens. À moi le courroux de la terre, sa passion, son versant sauvage, le sang dominateur, le sang qui commande, surgissant du foyer lointain du temps. La terre ouvre sa demeure. Le nombril de la terre est un lit. Toutes les histoires s'enchaînent en un collier suspendu autour de moi. Notre histoire suinte. La braise est en nous les victimes. La volupté du sel, la volupté de l'astre rouge. En nous le réveil de l'éros et son offrande. En nous la louange de la femme écroulée sur la poitrine d'un conquérant qui clôture l'histoire. En nous le sang jaloux, étrange, sacré, versé. En nous l'esclave, le possesseur et le possédé. Toute chose est telle qu'elle était, et les rebelles, amis des vents, blessent le jour et marchent parmi les blessures. Mais j'avance, je nomme, je redonne à mes mots la magie de la création. Je nomme par les racines et par leur rythme. Je nomme l'arbre de la pulsion prophétique au commencement des saisons, quand la fumée ne sait pas encore qu'entre les champs et mes sources secrètes, le cadavre du lieu est tombé. Je nomme et je comble mes fleuves humains d'une colère qui tisse des liens entre ma voix et ses vagues, dresse les rivages en arc de flammes. J'ai étreint l'incendie, j'ai décortiqué l'espace, j'ai fait de l'espace des fleurs qui lisent le chemin, et des pas, j'ai fait mes interprètes. J'ai vu mes champs marcher, leurs pieds tisser des filets pour piéger les oiseaux du malheur. J'ai vu mes champs jouer, compter la poussière, grain par grain, et le tourment dormir dans l'obscurité, sur la rive de l'étrange. Deux yeux perçants étaient le vent, trouant les ténèbres, blessant le corps de la nuit, buvant son sang, noir et filtré. Quand les tombes s'élevaient, ou quand tombait l'ange, le vent était une démone, et les champs étaient son visage et ses mains. Nadir le noir était l'écho. Assis entre la lune affamée et le jardin, il découvrait l'ombre, camouflait sa faim. Il était comme l'éternité, paysan de l'Euphrate, qui recoue la blessure de l'eau et marche. Derrière lui marchait le ciel. Le soleil vient à moi chaque jour après le sommeil.
l'eau d'impatience devient jet de flamme, et la pierre perdue dans le chemin est plus vaillante qu'une ville.